បាទអញ្ចឹងក្នុងកម្មវិធីរបស់យើងក្នុងថ្ងៃនេះគឺយើងនឹងលើកប្រធានបទមួយសម្រាប់កិច្ចពិភាក្សាថ្ងៃនេះក៏ហើយជាមានខ្ញុំជាមួយនឹងពីអ្នកគុណដេទេតកតងនឹងប្រធានបទមួយដែលលោកយុទ្ធសាស្ត្របាទយុទ្ធសាស្ត្ររក្សាមេមន់ទុកយកពងរបស់ហ៊ុនម៉ាណែតចាប់ដើមធ្វើឲ្យពលរដ្ឋទឹកភ្នែកទៀតហើយគឺមានន័យថាជាព័ត៌មានមួយដែលយើងបានថ្មីៗនេះគឺនៅក្នុងខេត្តស្វាយរៀង មានការឆោបបោកពីក្រុមហ៊ុនមួយថ្មីដែលរហូតដល់ធ្វើឲ្យពលរដ្ឋរហូតដល់300នាក់មិនធម្មតាច្រើនណាហើយក្នុងការធ្វើដូចជាដែលលោកនេះដែលអង្គការលេខចំណាអញ្ចឹងគឺការបោកប្រាស់ដោយផ្ដល់ជាការប្រាក់ខ្ពស់អានេះវាជាការបោកប្រាស់មួយដែលខ្ញុំគិតថាយូរណាស់ហើយប៉ុន្តែដោយសារពលរដ្ឋនៅខេត្តស្វាយរៀង នឹងគាត់អត់ទាន់មានប្រតិកម្មអីទេប៉ុន្តែក្នុងអំឡុងពីថ្ងៃទី15ខែមុននេះគឺគាត់បានចាប់ដើមបែកបណ្ដាហើយព័ត៌មាននេះគឺមានថាតើលោកហ៊ុនម៉ាណែតគាត់ដោះស្រាយយ៉ាងណាហើយក្នុងករណីប្រសិនបើមានការឆោបបោកដោយក្រុមហ៊ុនមួយតើលោកហ៊ុនម៉ាណែតនៅតែរក្សាមេមន់ដដែលដើម្បីទុកពងឲ្យអ្នកដែលគាត់រងគ្រោះនឹងហូបម្ដងមួយម្ដងមួយ តាមអ្វីដែលយើងអាចថាវាគិតមើលឬក៏ពិចារណាមើលមានន័យថាតាមធម្មតាបើយើងគិតមើលណាយុទ្ធសាស្ត្រទុកអ្នករក្សាទុកមេមន់របស់លោកហ៊ុនម៉ាណែតហ្នឹងកំពុងធ្វើឲ្យកម្ពុជាខ្លាយជាជំរកក្រុមឧក្រិដ្ឋជនក្រុមឧក្រិដ្ឋជនហ្នឹងមានន័យថាម៉េចរក្សាពួកអ្នកដែលបោកបោកហ្នឹងគាត់ទៅនៅចិត្តគាត់ទាំងអស់បើយើងគិតទៅនេះជាអ្វីដែលបងប្អូនប្រិមិត្តដែលកំពុងតែទស្សនាការផ្សាយរបស់យើងនេះប្រហែលជាអាចដឹងថាអ្វីដែលលោក
nó nâu miền cụt nạ rồi gọi đôi mà trọc chẳng chẳng miền tha dương mớ cứ miền tha bằng rít phía ai dụt thò nó không sụp cùng phía ai dụt thò nó cứ cao ít căn là thông thông tàu thông tàu miền đây tha mà miền đây tha ăn rạ chiết tàng ăn rạ chiết cứ mơ khơi nhá nhỉ là nó có mơ khơi nhá tha à vậy để lâu không mà nay thôi nấy cứ mình xăm chỉ mê đặc non môi để che sờ lạnh à cái hai thằng chia bỏ ra con ấy vì tao chỉ ao chun piel màu sờ lạnh nha mà ao chun piel màu tao chỉ thơ sầm ấp chỉ môi nâng à cái hai thằng chia bỏ ra con ấy để smart trăng smart smart chui lướt đồng cang và tay chiết đó vì tao chỉ nẹt để sờ lạnh chiết nẹt để smart smart chỉ môi và tay vì tao chỉ nẹt rồi kêu hay tao chỉ chun piel tao chỉ ao cái sau bên này chứ miền tây tha ở vây đây là dương khơi dương mơ khơi nhất cứ chi à vây đây lộ con mình nói thôi nhưng mơ tấu được chi à cọ tấu khăng chiêng ở nơi sao mai hôn sai thiệt sao mai âu thiệt bởi dương cái đó nè bộ đời xa thay nó cứ miền cam bọt cho bao nó cứ chán nè đôi chị ông nhà lên trần na miền ông nhà tệ tôn nâng cầm hôn là cầm hôn ai ai si nâng tệ tôn nâng cầm hôn kru chục chê nâng hay bắt đầu mà tiền tệ tàu nâng rương ra lô ốc nhà lên là vật ra cái hạt sang tẹt sang tẹt sao nữa nâng ngày nâng rương ra cho anh bài ní điều vậy để dương khơi nhà cả lò màu chắc là trong sông nghĩa sầm nua ta sao ta xua được con đẹp miên chậm nạp rầm chẳng ná đại tệ tàu chậm môi nâng bất cả để dương cả làng được khách hàng hàng Svay Reing để miên pành hà tệ tàu chậm môi nâng cả cho bao kỳ cầm hôn muối nấu hàng khai Svay Reing bà này chẳng nghe tha trong nạp rong chạy tông nâng ca để vô tha vô khơi chẳng nạn á chạy tông nâng ảo vây đại lô khôn bằng này trong đại xa mê môn tục bông đại xa mê môn tục oi bông nằm bấy bàn oi bì chìa bà rọt bà xong rung chinh con đền bà nâng ạ chia bà thông nhòm bà kà rà xong bà mòn bán gái nè mạng ca bà thê ra mạng thê ra cổ bà ấn Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn การเลือกรางอัมพีกาบไซด์ไงป่ะคนสร้างหนุ่มป่ะสำนวนนี่หล่อปัตย์ได้เขียนส่งบ้านพวกไปจอดติดมุนดังดาวปฏิบัติ
មន្ត្រីដែលពាក់ព័ន្ធនៅខេត្តស្វាយរៀងហ្នឹងតាមការពិតទៅមិនមែនហៅថាអត់មានវិធីដំណោះដោះស្រាយជូនបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋដែរជាអ្នករស់នៅទេបងប្អូនដំណោះដោះស្រាយមានក៏ប៉ុន្តែពួកមន្ត្រីទាំងរាជការស្ថាប័នក្រសួងនានាត្រូវការទឹកនាំរបស់ហ៊ុនម៉ាណែតហ្នឹងអត់មានវិធីដំណោះដោះស្រាយជូនបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋទេ ដោយសារការណាដែលមានវិធីដំណោះដោះស្រាយជូនទៅដល់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរដែលជាអ្នករងគ្រោះបញ្ហាពីបទឧក្រិដ្ឋឆក់បោកបុគ្គលមន្ត្រីអាចដល់អង្គការមួយចំនួនដែលប្រចាំនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងហ្នឹងដឹងហើយមិនមែនថាបងប្អូនអត់ដឹងទេអ្នកណាដែលពូកែខាងបោកខាងលួយខាងឆក់ខាងប៉ុនខាងកេងប្រវ័ញ្ចខាងលួយទ្រព្យសម្បត្តិការបបិទសិទ្ធ សេរីភាពរបស់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរទាំងប្រពន្ធនេះខ្ញុំនិយាយនេះមិនមែនស្ដាប់តែអ្នកទៅអ្នកខ្វាយរៀងទេបាទគឺបងប្អូនយើងជាអ្នករងគ្រោះទាំងអស់នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាក្រោមដំបូលសន្តិភាពរបស់ដាច់ជួយចោលព្រៃផ្លន់ដីរបស់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរបទឧក្រិដ្ឋកម្មមួយចំនួននៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាវាអត់មានវិធីដំណោះស្រាយជូនបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋទេបាទក៏ប៉ុន្តែបើសិនរឿងណាដែលអត់ប្រយ
មួយចំនួនកើតឡើងនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាបងទួយបងថងដើរលួចឆក់ប្លន់គេប្រវាញ់ទ្រព្យសម្បត្តិរបស់អ្នកដទៃអីអាហ្នឹងគេអត់យកចាប់ខ្សែទេតែបើរឿងសាសលោកជីលោកក្នុងវត្តហ្នឹងគួរតែហោះទៅចុះអាហ្នឹងខ្ញុំសូមបើកពុំបញ្ចោតទៅតិចបើសិនក្នុងវត្តហ្នឹងមានលោកវៃជីវិញប្រមាណអ្នកខ្សែសាព័ត៌មានមួយចំនួនបើយើងមិនជួលវាក៏វាតោះដែរបាទអាហ្នឹងវាតោះដែរក៏ប៉ុន្តែបើសិនរឿងបញ្ហាដីធ្លីបងប្អូន រងគ្រោះបត់ក្រតកម្មជន់ជន់ឆោបោកមួយចំនួននៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាប៉ុន្តែហេតុចោះហេតុចោះចាប់ខ្សែដើម្បីបង្ហាញបង្ហាញពីការពិតជាពិតទេសង្គមមួយនេះគឺដឹកនាំដោយចោលកែងតែឯងនឹងផ្លែការពិតការពិតវានៅតែមានក៏ប៉ុន្តែការពិតមិនអាចលាក់កំបាំងភ្នែករបស់បងប្អូនជាប្រវត្តិខ្មែរបានទេព្រោះបងប្អូនជាប្រវត្តិខ្មែរដែលសុទ្ធតែជាអ្នកឆ្លោះបញ្ចាំងជាពិត កាពិតសង្គមពិតពុករលួយល្អអាក្រក់សរប្រៃជាខ្មៅនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាពលរដ្ឋបង្ហាញជូនដល់បងប្អូនអ្នកដែលប្រើប្រាស់បណ្ដាញសង្គម รวมมนุษย์ละอ้อគេជួយចាត់និយាយអ្វីដែរវិជ្ជាការពិតរួមមនុស្សអាក្រក់ជួយចាត់លាក់ពុតមកពុករលួយបាទពុករលួយជាប្រព័ន្ធដើម្បីការកັບគេងចំណេញពីកម្លាំងបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋពីកម្លាំងនយោបាយនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាដូចជារឿងរបបប្រកួតហ៊ុនសែនចឹងបាទខ្វែកបត់ឧក្រិដ្ឋកម្មឆោបោកបាទឆោបោកលួយរបស់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរអ្នកណាតែដីលោ អ្នកខ្លះក៏ធ្វើទិញផ្ទះដូចហ្នឹងហើយដោយសារចាញ់បោកជន់ឆោបោកមួយចំនួននៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជារបស់យើងហ្នឹងគឺមន្ត្រីអាដាមអុកញ៉ាមួយចំនួនបាទគឺមន្ត្រីអាដាមអុកញ៉ាមួយចំនួនដែលលាក់លាក់ខ្លួនពួនស៊ីខ្មែរនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយ៉ាងណាទៅប្រដៃមិនមែនថាសមត្ថកិច្ចមិនមែនមន្ត្រីឬក៏ប៉ូលីសឬក៏តាហ៊ានមកក្រាបអត់បានទេ មកក្រាបហានក៏ប៉ុន្តែវាមានអ្នករៀបរៀងទុកស្កាត់អំពីបញ្ហាសេដ្ឋកិច្ចឬក៏បញ្ហាជន់ឆោបោកនៅក្រោយនៅក្រោយខ្នងរបស់ពួកបកប្រកូលហ៊ុនដើម្បីការពារអំណាចរបស់ខ្លួនដើម្បីបន្តអំណាចរបស់ខ្លួនមើលឲ្យបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរនឹងអត់ខ្វែកអមមិនឲ្យខ្វែកពោះពីរឿងសង្គមនយោបាយគេពេលដែរយើងនិយាយការពិតគេខ្លាចយើងនឹងផ្សាយព័ត៌មានឆោបោកបាទ ផ្សាយព័ត៌មានមិនពិតអានេះវាជាការពិតជាពិតនៅក្នុងសង្គមប្រទេសកម្ពុជាបុគ្គលជនអន្តរជាតិវាតែងតែប្រែកអ្វីដែលជាការពិតប្រៀបធៀបបីដូចជាមនុស្សសមោចនៅតែសមោចគ្មានអ្នកណាគេចង់តើទៅជន់សមោចឲ្យសមោចប្រកាន់ជើងឯងក៏ប៉ុន្តែបើយើងសមោចគេនៅតែគេយើងជន់សមោចទៅសមោចវាខំមកចឹងយ៉ាងណាមិញបនបាត់ឧក្រិដ្ឋជន់ឆោបោកលេចធ្លោឡើងនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាជំនុំវាច្រើនណាស់បងប្អូន មិនមែនត្រឹមពួកមន្ត្រីអាដាមអុកញ៉ាទេមានច្រើនគ្រប់ប្រភេទមានច្រើនគ្រប់ទម្រង់មិនបែកចេញចឹងដូចឈ្មោះខ្ញុំសូមបើកពុំបញ្ចោតតិច
Bịch muôn chùm núi chui đô pra pra kinh nghiệp thì chàng có sắp tập nông bởi tư cam chiến à. Ba mình miên nẹ lụa, ba mình miên nẹ chú tê vì ở đô đi. Cô ba nhà hà nắng cứ bị tàm bay ấy. Tàm bay vụ khmai, ở khmai dưỡng lên school. Khóc school trâu cả ra để cương nhiên là kinh nghiệp cha chô nó luôn hai. Cứ bị chọc ai. Số tháp ba nhà hà tự on ấy nẹ nà nâu kì kỳ kỳ nóng. Cứ trọc cô hồn sai nì ai. Cứ trọc cô hồn sai mùi bụi. Bạn nhầm xôm dưới mùi bụi cho. Bạn. Rô hôn xa nâng chôi chết ca phía chôn chôn bục rồi lui chôi chết ca phía chôn khá khôi ba nẹ đai trăm trâu cư lúc trọc cô hôn xa nâng ở hiên bởi chôm nâng ca phá đê rô ca phất phía phất thì nâu tầm yên có bằng tay nẹ đai bằng quyên ả cọ bao dương kết tệ tôn tầm lây nê bột sạch nào với nha phát bôn phát bác nâng hoách cung à nâng cung hoách ai thay na mùi mình khá nè rô á mà nú ca nà đai bà phất ẩm phơ ả cọ bê đai thì ta toàn bị đào tục đặt luôn anh cứ tại ta hại xua xua hại ấy và nhầm thứ khó ấy và phân khó ấy bàn chặt nhầm nhỏ đặt cục đặt quần từ gì kia nít và ta gặp bất tốt với cho cô hôn xa nhé cho cô hôn xa và sân quạt đất non và tê chết đòi là ó nè nhóm nâng lục bu xa xa lọt bò đi cô đê nhóm nâng lục bu xa xa lọt bò đi dây đê anh ấy xong dây nhật thôi mà đá bò dương chia bộ cô là ó nè bà dương chia một cô là ó công khai bị ca rì cột có bàn tay bà dương một cô là có bị ca rì cột nằm bên cạnh bà thắp nè có bàn tay là bọc chân tay cá từ tôi cho bà nè bà bị bị sa mai muối sa na mình trong thắt sa bên đây à nó dương gì trong à nó dương gì trong chợ bị sầm tay đài rì cột nằm bên cạnh bà thắp nè nè đừng ngon bà tay cam chia bà dương con từ tôi cho bà nè chẳng bà sơn dương pra bị sầm tay à có rụp từ cuộc bà bao pra bị à mừng tôi từ cô hôm sáng anh nó quạt chạp vô bàn đi quạt cho mà giờ mới đặt mấy mừng nghe một lúc cha mình cứ rút phim ta trai kia khơi mình lưu bè tất trai kia mình cứ rút chơi một lúc cha và tăng ca quân tâu chẳng hai bạn à mà nữ cha sạch cao cũng sao mừng nghe cao bàn tay ba cha đôi lưu hồn sáng can tại cha can tay của quê của quân bắt băng mà ở đây về đà bà chìa bà rõ đi cũng không luôn ai chưa bà nữ chưa phục bà nữ vô ra mình thấy đáp đi ca đi con tôi vô bàn anh ấy chia chụp nói sao là bao chân ăn được tiền rồi tham mà nu đai miên để con cô ba được ngủ á bao con đời thật chặt cứ chặt đam rồi bật xa nhìn lại trên đang chặt đam rồi bật xa cặp chặt cặp trái đấy à bà biết kia đôi chị đặt một càng ngon xa nha và sân kê mê chiên cái che tra là dân con chiên che tràn chứ mê chiên ở đâu kia đi luôn đâu vui khi mà đâu kia đi à nó kia kia cho mò tại che tràn những anh à nó kia chia chụp nói vui à nó kiếm số bỏ trái vì lương bật thiên bọt ấy tết to nó không bật thiên bọt cô hôn xa chỉ cho mê mòn vô còn mòn đấy nhìn này đôi đấy bóng ổn chưa cha là có khí nữa và hai ấy bạn ha cô hôn xa chỉ cho mê mòn là bây vô còn mòn ấy chỉ cho mê mòn đấy cứ sầm đau ta lừa vậy nè to mà đá dân cho mòn cho bàn côn vô mình cho mà to là bây to phú vậy làm bây tục chỉ cả bao được cố bạn ấy chăm sung của ta họ lấy chân món à có bàn tay mê mòn đại lô trọc ôn hôn sáng còn chỉ chấm nút mình trả là bảo vô à mình trả nè miên tàu đo miên chúc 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 chấm tì và miên tàu đo đọc rú và miên tàu đo đọc rú đọc nông và tê cam và chia bao nhiêu nét bảo vô trọng này và hay mê mòn đại hôn sàn còn chăm nắng cứ bị miên trá nè rồi cô hôn sàn còn chỉ chăm nắng miên trá nè thì muối nắng từ lúc nết sáu vườn à nết sáu vườn cứ mình đây mình chặt chia ca con tha à có ba đập không mà thấy cam chia bao giờ đấy anh đang thì muối anh đang cầm nang thì bấy uân chân buồn đi rồi à anh đang sắp tặng mê mon để khâm khâm mà nó chìm xuống vô mà dễ chẳng là mà nó mua là bao phụ chôn ăn là biếng mê mòn này là cô hôn sàn trong là bên to hôm nay là bao quát à là bên cục pro hôm nay là bao quát là bên đào plon đây cái lisa cho ca cho sao là bao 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 bị chưa rót phai bên đào pro rót dương rong ruột quát đang từ lâu hôn sàn hôn mà nay cuộn từng con nó ngặt đang đấy à cuộn từng con nó ngặt đang đấy luôn hôn hôn mà hôn hôn mà nay đất ban mình chia mê mòn mình cây nặng rõ đấy à mình cây nặng rõ đau rồi con cây này cho sao bay sai từng ca là bao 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 nhớ từ bao bao rong ruột sai tớ ăn đặt ăn chồn mà anh chắc cái thôi đang thôi đứng đây có bàn tay bà sơn bao con trên bụng chê hôn sai hôn bàn tay đấy trong prà prà bao mình toán đi
ពួកទាំងអស់នឹងមកចង់ដល់ផ្ទះបងប្អូនរាល់ណាបាទបងប្អូនរងគ្រោះបញ្ហាដូចនេះស្រែកកាហាក់ស្រែកប្រាំងថ្ងៃមកទឹកប្រខែមកសួរតាមុនស្រែកតាមនេះមិនដែរគេធ្វើបាត់ណាព្រមមេមាន់ឲ្យយើងចាំមកហើយឲ្យដល់កឹកគេងស៊ីប្រវាញ់ណាឆក់តាប្រន់ណាកំរាមកំហែងមិនឲ្យបងប្អូនបញ្ចេញមតិក្នុងការតស៊ូក្នុងការរីកគុណណា អានឹងវាបង្ក្រាបក៏បន្តែមកយើងជេរគេណាដូចខ្ញុំជេរហ៊ុនសែនហ៊ុនម៉ាណែតអីខ្ញុំប្រាប់5នាទីមិនតាន់ទេមកដល់ផ្ទះខ្ញុំឡើយដូចការស្នាមទី2019ចាពី2019ចូលក្នុងឆ្នាំ2020ខ្ញុំឡាយគាត់តារីគុណដល់ថ្នាក់ដឹកនាំថាបើមិនបដូរគ្រប់ធ្ងន់តាក្រមបើនៅបន្តក្រមមួយជីវិតភាពជាតាក់ដឹកនាំដឹកនាំប្រទេសកម្ពុជាទាំងមូលបែរជានិយាយរដូវកូវីដបើថាអ្នករត់ម៉ូតូឌុប บ่อาจมีนังกอฮบลูกประตูดุ๊กเต็งกอฮบซั่นเตาខ្ញុំថាបើមកដូកកំធួរតាក្រ5អង្គនដាក់ខ្ញុំនិយាយប្រមាណប៉ុណ្ណឹងណាបងប្អូនដីកាចេញមកដល់5ដីកាតាំងពីអាបាខេតម៉ៅធនិនដល់ប្រចាំខេតកសាន់ទៅទៀតមិនទាន់អាបាខេតម៉ៅធនិនដល់ខេតកំពតទេចេញមកព្រាមហើយចាំអបងប្អូនរកគ្រោះបញ្ហានៅទីស្រែកកាយឆ្រែកខែមកគេដឹងអានោះគេចឹងគេដឹងណាស់តែគេធ្វើមិនដឹងឯងមិនខ្វល់ព្រោះមិនដឹងថាក្រុមអាមេមនដល់ឯងវាជា
chỉnh châm bạc cụ tập bằng bia à chân tập cô hôn sai đập ngon con cụ cô mà đi cuộc đại ca đấy vì ở Svay Reing rồi dịch qua sầm rạp chân sốt trắng ấy có bàn tay bảo sân dương chế thế này ai hiền bà mạc hiền mơ nghe mẹ thầy điên chư chắc tại đâu là bốc ở đây bao kia đó kỳ rộ thì đừng nói bảo sai liềm vì nó khởi liềm cho bạn chạy nó liềm anh ấy vì hai thằng là chồng nói cao ca đập ngon rồi bỏ đập bay chỉ trăm mê món của anh bằng tay nặng con theo một mang đọc lúc đó mang ba đó rồi khi mình hiên tiêu banh xong cái sàn không cái sàn mong được thi mong được thi ấy chị đam lê nhà bắt ra ấy chị đam mà khai ra áp lực số phát của anh ra cho pro với tương lắm vía chỉ trăm tầng o và vía chỉ trăm pê đài ro pê ca không sàn áp với oi của anh ấy và đào chạy đào chiên đập bay ở miền ta còn tro có một tay bao gồm chiên rất may nhưng mua chỉ muốn còn đâu ta mặt đặng còn đâu ta chối pi mất bao nhà ha để vô bài bao prah thao tim bao bao từ cô hôn sai nó chi chụp nói cuối đặt mai nhưng mình toàn chụp và Canada đặt mai dương che Canada đặt mai dương vô Canada đặt mai dương che đang sức đứng ổn nay sức sở đây tim bao hôm nay à mà chắc sẽ lật sao bao hôm nay à hôn sai khi ông prah đối chạm tại đâu thực liền rúi chân nhét nó trôn Canada đặt mai dương mình toàn tới cái nào xong các thằng công bộ ông cha à vô Facebook chỗ ở chỗ sao vậy chỗ ta mà account chỗ ta mà account Facebook nè ông chỗ ta mà account YouTube cả ô chỗ ta mà account YouTube YouTube mình à YouTube nước tham đây tao biết đấy bên là biển load ô tô mình tách biển vô email dân từ anh biển chat biển vô em biển tiền email dân từ chỗ nông YouTube កណាបងកណាថ្ងៃនេះមានកិត្តិយសណាស់ដែលបានព្រះអង្គចាស់បានចូលរួមក្នុងកម្មវិធីរបស់យើងហើយតកតងនឹងធានបត់ហ្នឹងគឺតកតងនឹងគឺហ៊ុនម៉ាណែតណាតកតងនឹងការរក្សាយុទ្ធសាស្ត្ររក្សាមេមន់ទុកយកពងរបស់ហ៊ុនម៉ាណែតចាប់ដើមយើងឃើញយ៉ាងច្បាស់ហ្នឹងញាតញោមយើងឃើញយ៉ាងច្បាស់ហើយឥឡូវ ការចាប់គ្រឿងញៀនពីថ្ងៃមុនចាំមើលថ្មយកព័ត៌មាននោះមកឲ្យមើលនិយាយទៅចាំថ្មស្រាវជ្រាវរកព័ត៌មានសិនចាំយកមកឲ្យមើលកណាបងអង្គចឹងគាត់ដេតឲ្យតបន្តិចទៀតចាស់ណាហ្នឹងហើយមុនហ្នឹងនេះមុនហ្នឹងដល់បងអង្គចឹងចំណុចបញ្ហាដែលគេចិញ្ចឹមមេមន់ដើម្បីយកផងទាំងអស់ហ្នឹងគឺមានមន្ត្រីអាដល់អង្គញាមួយចំនួនពួកអាបានខេតមួយចំនួន ពេលដែលបងប្អូនជាប្រវត្តិមករបស់ពញ្ញាដីលីសតែការដែលពួកប្រដែរអារម្មណ៍ញាមួយចំនួនដល់តាផាន់បងប្អូនបដងបងប្អូនចែកដូចជាបឹងទៅមុខខ្លួនតឯងអាខាត់ក៏កងវិញចាំឡើងណាស់តែបងប្អូនបាត់បង់ដែរបាត់បង់ដីត្រីស្ដាយចាំការទៅសម្បែងបងប្អូនបដងអត់មានយុទ្ធធម៌បាទអត់មានយុទ្ធធម៌ទេក៏បន្តែបើសិនយើងជិះគេគេទៀមទាស្វ័យក្នុងយុទ្ធធម៌ចាប់ប្រពន្ធរបស់ដាក់ពន្ធនាគារកៅទូតាមរបស់ស្ដាប់ឲ្យបានតែនេះជាចំណុចដ
cứ vì nó trong lại nè, nó trong lại nè. Tiếp theo mà sân dân chứ mà chắc đây
miên miên kê mà do đây yến nó miên dương bị cha đấy à chỉ khắng ấy bà mẹ thấy như khắng ấy có bàn tay dương trâu cái thà à bà tê chết miên bắp nó xa miên từ đấy à anh chia chùm mông thôi nha bà tê chia dương thì miên sạp tay bàn tay sạp nó lớn thì tệ bằng nhau thì tệ bằng bạc nó như tệ là ca là bằng bộ hôn xa được ó bà mình bắt nó lớn thì cô hôn xa rồi mình mê sạp nó lớn ông ra mà hai xa à bài xây ở núi nó xây hạng một ý đó tê cô xây xây hạng một ý rồi ngay tôi kiếm đôi chia tình mô chẳng hôn xa mà chia space space hôn xa mà chia sạp tăng nhóm vậy đi mẹ thật nhóm của bạn mới nghĩ sạch ai đó dừng mơ sạch và thuê kì bà ai đó nhóm chơi thật và tên là tê tê kèm xong lên tay và tên mà à và tên thay ra tôi nhé đi dù ra mình trai luôn nó trong học quát và bắt tay và tay đại cho nó một tay cam chia là bao nhiêu luôn nó trong học quát và bắt bạn đi dù ra mình trai à cái này chẳng hai bà thang đi tê bà nhá đi tê và bắt đang đi tê tà la cá vì cho nó lơ cho con hôn sang tầng o tầng con hôn sang chỉ nhận group rong tầng o bong con rong group bà nhà bắt bong sức tới đây tiếp nông ca to su nông ca bên trên mà tây vô bao trâu bò con tạ ca thì to hao trên cái ca to hao chặt đẹp tu mà vô bài đặt phục đặt con tây kia thì cho thì bắt cơ trong cái đuôi rồi luôn đi ra tập bài á với anh vô à với anh vô với khi ông chết thì cho thì bắt người nhung à thì bắt người nhung và co cho là chờ với anh vô là cái nông ăn ở đây này tu bà so sánh hoặc mẹ á biết than nhung nhung như vậy ta và như ta biết tha nhung nhung như vậy chị rồi đi để ăn lần à ăn bị chơi và bị xả mà lấy nâng đầm lấy đi phun sát này ha à sam à bị thà sam làm lá phát này dễ bị nhung nhung rồi đi để ăn đó và lúc sau về cha này dễ ở kê luôn chặt đào xuống tỏ tê cái này ở shop tới đi sai nhà đâu với chuyện mẹ đào mẹ đào chui chân dễ đào luôn ta cái chứ nào ố cái vậy mà ố con này mà o dễ nhung nhung cái tạp tạp ở đây phun cái trâu hiền thấy nè nè anh nói chăng anh chăng chàng nam anh nếu nó về đại dương thì dễ cao hết thì chặt tam rồi thì sát thì chặt tam rồi sát sát nó nhiều bậc cao trên thì mua và dễ bậc cao trên thì mua và sát nó không bảo con Facebook rồi bảo con đi store với nhá nhầm ra sát mà rồi thì phu pi rồi thì phu rồi thì nhầm đặt sát rồi nhầm tụi mình nè của nhà ấy của má thì ai chặt cái đặt cũng đặt nó đặt quân thì kia đó xa rồi lúc mà thực sự đấy thế à đấy kia kia rồi bảo cái nhà ai bên trên người tây xa thì nó lại nhà ai bên trên người tây xa lơ bên cái này ai chơi tay bán hai cái kia thì dây đi con để bay cam on start cái này kia dây tam bà con internet cam sắp sai ở từ lùm từ ly nhà ai cho kia thì bọn trên môi nhung cho pi anh đâu biết mình xong mà anh đâu biết mình xong anh nói nghe là và tê chết nên sẽ bắt bỏ dương từ lùi từ cho con nhà anh xong thì chặt cả cục và dương tức thùng lắc kia anh xong mà kia chặt cả cục bỏ dương ra tác tiên như là phía này ra có sắp bắt anh xong thì chặt cả cục của sắp bắt và tê thì quên mỗi kia mình ai trong miếng ấy hàm phơ phục lùi bắn nhá ảm bơi bùn lối bên này có bắt tay bắt tay cam chia dương á quả mình thấy à đâu bao nhiêu mua chừng luôn á luộc đôi giá ngàn na thì bắt tay à luộc đôi giá na thì bắt tay sai cái bao bao biết bằng đôi quân ta quân là làm mà mơn lắc đọt lên nhảy về cho bạn anh nói chẳng bắt mai với anh mai với tôi đi sang cái anh vậy cho mốt à cam bắt mà đâu na lúc ta có chim rót mà cam bắt mà đâu na tập chim rót mà anh như rong cua được bạn phân biệt từ đi tôi sao dùng từ hôm đôi hình cái tay trâu tự liên khai prang khai và sang ấy là rồi ngày và chỉ một lần giúp cô prang cô và sang miền đại tây và thiên là ca rư à phải ba khai tôi có nặng được ngon na rồi thì được nó đo sai chung có đo sai chung là pê đo ca ba sáu đấy à áp quốc đo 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 thằng nào lâu speed ta là lai chung mai ai sẽ bay đi mai sau sau cro sau mai phải đo cao một tay anh nói chứ anh nói chứ bay cái đâu lại đấy mình chỉ bay mai đi mai đi từ đây sau ngày anh nói chứ chứ chơi chồng ngon cả các chồng dễ chứ mà sân lưng đó là cô hôn sách khăn trong trời máy nữa nè mà rồi ngay thì bao tam phi à tam ca chặt tam của máy nên nó thằng ơ à nãy cái chồng mà chặt khôn đê đến bay chặt đi chồng chặt khôn đê nó chặt cài lơ mê chứ mà hà nó chỉ mệt mình quay lư thì sao hôm nay vậy mà hồn và chồng chặt khôn đê nó chặt cài lơ mê chứ và thay chặt cài lơ mê một việc mà ba nè nó chặt khôn đê ba này và anh ấy xong dễ cho ông chàng bao mà hồn vậy đi mà quay lên thì em từ xa lên từ khu vực sài gòn này và đấy ca phật thiên phật sùng công phật và tê ca một chiếc đại tân ngon đây là cô hôn sai chỉ chấm mê môn cho con đi cứ smoke crop thao tiếp mình hiên đi bằng hai nhà quay lên cho ca phật đi về đây dương một khó xa của miền nhà ta của ạc bao pra ạc ca của miền khai khai tao ca phật của nó đẹp lắm thế
bà qua đó việc nắp đây mà đây bên phơi mà đây đặt bẫy chồng vô nè chồng buông tờ lơ nẹt đai to su đầm bay lật thịt chi đầm tay à lo to su đầm bay lật thịt chi đầm tay cứ tay cà phật thì nó ta chỉ cà phật rồi ngay nè ai ai tỏ họ kê bán á có bàn tay mà ai tỏ họ ta mà đai sự cô phải chung bán đi rồi ngay như miền này cái xí chan bay từ lâu tiền tê nè từ cô hôn xa này à trong mê ngon dọc quán nữa cái đằng từ off group xa rồi vừa từng bớt thao kiếm số một group quảng cái à làm nhà vừa chung buôn kiếm sai buôn đa ra chỉ riêng về đo khai là đâu chỉ riêng khai cái nắp vào cái chuôn mà rồi bị rồi nên tàu à tháo cua các ba một con bẹt các ba sky rồi thế này bay cái lô à mà lô bay thám được này tháo đâu tháo ra mà hạ bay bay sụp trên bọt chiết bọt miết tập cung bọt hiệp ca to sư được bao phục mà ra bao con này đập bay mà sao tụt tay được bao con này ỏi ỏi luôn đâu rồi ngay rồi ai đó của anh ra mua chùm luôn à anh ta nghe của anh đang kinh chăm mai đôi chỉ đương ca khô sna đôi chỉ đương ca khô sna bó sna ra chăng đôi chỉ đương concert ấy mua đi mua chăng bằng ca sra bia nó ói của anh ra tập riêng nơi tự chuyên làm bay sắp tay sra bia mai dông phật si vụ quê slu kia nó như các bài dân ta đẹp phong cả của anh ta có hôn xa nó quý mình đẹp phong cái nào anh nó về chăng anh em ca anh nó bà dương dễ tao bà thật khi vừa sai lực nông riêng anh em bà dễ chăm tao bà ở cơ chá lúc cú chùa mua mình tên dù bò còn nên xâm cho bạn បាទសូមអរគុណលោកអរគុណដែលបានលើកពីចំណុចមួយចំនួនដែលជារបបនៃការដឹកនាំរបស់តកូលហ៊ុននឹងគឺអ្វីដែលយើងលើកឡើងទៅទៅទីនបត់ហ្នឹងគឺមានថាវិធីសាស្ត្រនេះជាវិធីសាស្ត្រមួយដែលសម្រាប់តែការពារជនក្រិតណាជនក្រិតជនដែលដែលយើងគិតថាពួកទាំងអស់ហ្នឹងគឺអាចយកថាវិការរលុយដើម្បីឲ្យខ្លួនដើម្បីទុកបន្តដំណើរ ខាងដឹកនាំប្រទេសតទៅទៀតដោយឲ្យពួកនឹងជាអ្នករលួយឲ្យហើយអ្វីដែលយើងជាចំណុចមួយដែលសំខាន់ក្នុងការដែលធ្វើដែលលោកហ៊ុនម៉ាណែតមិនចេញដល់ដោះស្រាយនេះគឺជាតងអំពើពុករលួយទាំងតែម្ដងអញ្ចឹងអ្វីដែលសំខាន់ហ្នឹងគឺតកតងនឹងអំពើពុករលួយនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាហ្នឹងគឺវាដល់កាហៅថាដល់លំដាប់មួយធំមែនតើណាដែលរាជរដ្ឋាភិបាលគ្មានឆន្ទៈនិងគ្មានសមត្ថភាពក្នុងការដោះស្រាយ ឲ្យបានចប់ទេតកតងនឹងអំពើពុករលួយនេះនេះជាមូលដ្ឋាននៃមូលដ្ឋានគ្រឹះធំបំផុតសម្រាប់ក្នុងការដោះស្រាយបញ្ហានឹងបានលុត្រាតែលោកហ៊ុនម៉ាណែតតកូលហ៊ុនគឺដោះស្រាយនៅវិបត្តិអំពើពុករលួយជាមុនសិនបានអាចទៅហ៊ានដោះស្រាយពួកនោះពួកដោយសារបច្ចុប្បន្នហ្នឹងគឺអំពើពុករលួយជារូបភាពដែលគេបិទបាំងអំពើទុច្ចរិតផ្សេងៗដូចជាលួចជាតិលក់ទ្រព្យសម្បត្តិជាតិ យកទៅដាក់ឲ្យផលប្រយោជន៍ផ្ទាល់ខ្លួនជាពិសេសគឺបង្ហូរកាហាថាផលប្រយោជន៍ឲ្យគ្នាទៅវិញទៅមកណារវាងអ្នកមានអំណាចជាមួយនឹងអ្នកដែលគាត់ចេញរោសីហ្នឹងគឺមានន័យថារបបដឹកនាំបច្ចុប្បន្នហ្នឹងផ្ដល់អំណាចឲ្យធ្វើអីមួយអញ្ចឹងអ្នករោសីចាប់ដើមរោសីដល់ពេលបានចំណេញចាប់ដើមហូរលុយហ្នឹងមកចូលអញ្ចឹងមានថាវាជារូបភាពមួយដែលយើងគិតទាំងអស់គ្នាណាបងប្អូនប្រិយមិត្តដែលកំពុងតែទស្សនាការផ្សាយយើងនេះ វាជារូបភាពមួយដែលបញ្ហាតកតងនឹងអំពើពុករលួយហ្នឹងហើយអំពើពុករលួយដូចជាការលួចជាតិសម្បត្តិធម្មជាតិសម្បត្តិអីហ្នឹងយកទៅលក់ទៅដូរជាមួយនឹងដែលលុយបន្តិចបន្តួចដែលជាថ្លៃគេហៅថាដើម្បីទៅជួលជួលដីឬក៏ជួលអីចឹងទៅឬក៏កងត្រារយៈពេលប្រមាណឆ្នាំប្រមាណឆ្នាំចឹង នឹងជាអ្វីមួយដែលលើកគិតថាអង្គភាពពុករលួយកើតមាននៅក្នុងតកូលហ៊ុននៅគ្រួសារតកូលហ៊ុននេះគឺច្រើនមែនតើអ្វីដែលយើងមិនអាចដោះស្រាយបានឬក៏រៀបរាប់បានហើយបងប្អូនប្រិយមិត្តខ្ញុំចាប់អារម្មណ៍មួយហើយបងប្អូនទាំងអស់គ្នាពិចារណារាល់ការដែលវិនិយោគអីមួយចំនួនតកតងនឹងកងត្រាអីមួយចំនួនការធ្វើអីមួយចំនួនរបស់រដ្ឋាភិបាលគឺភាគច្រើនមិនក៏មានកម្លាភាពទេ มันมีกำลังเพียบเต้บัดบ้านยมยิ่งท่านมีกำลังเพียบบองบอลประยุทธ์ได้ดังท่าได้โลกคนแซนกองตาได้ 99 ชั่วโมงออกกรมหงวิดนามบานประประมาณมาชั่วโมงประมาณปีชั่วโมงชั่วโมงตีปีบานประมาณให้ 99 ชั่วโมงชั่วโมงบองบอลประจานาต้องเอาเนี่ยมั้งจะมีท่ากองตากรมกองหงกรมหงไอ้กิจชนมาจำนวนหลายนี่หลายนู้สู้ท่า តើវាមានកម្លាភាពទេតើតើតោងជាមួយនឹងអាការដែលផ្ដល់ត្រឡប់ពីក្រុមហ៊ុនមកវិញថាបានចំណូលប្រមាណបានប្រាក់ប្រមាណបានកន្លែងនេះប្រមាណកន្លែងនោះប្រមាណហើយបូកសរុបទៅថាវិការជាតិបានប្រមាណឬតែ
ខ្វះខាតជ័យលុយគេហ្នឹងហើយនេះជារូបភាពមួយដែលយើងបងប្អូនប្រិមិត្តដែលកំពុងតែទស្សនាបងប្អូនអាចពិចារណាបានថាអ្វីដែលលោកប្រកោហ៊ុននិងគ្រូសាហ៊ុនគាត់កំពុងតែធ្វើហ្នឹងគឺគាត់ជាអ្នកបំផ្លាញជាតិបំផ្លាញធនធានជាតិបំផ្លាញអ្វីៗទាំងអស់នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាទៅលើបឹងបួភ្នំខ្ទេចខ្ទីអស់ហើយហើយបងប្អូន យើងមើលតែប៉ុណ្្នឹងបានហើយនៅក្នុងតាម៉ៅវិញដោយសារមិនសំលេងរបស់ប្រជាពលរដ្ឋយើងបានស្រែកខ្លាំងហ្នឹងបានបានរៀងបើអបន្តិចឈប់បន្តិចប៉ុន្តែនៅតែកោដៅរបស់គេគឺនៅតែមិនឈប់ទេនៅតែមានន័យថាជេតនាចង់បានចង់បំផ្លាញហ្នឹងតែតទៅទៀតអញ្ចឹងជាអ្វីមួយដែលយើងគិតថាយើងមើលបងប្អូនបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋរបស់យើងមួយនៅតំបន់នៅគេថាបឹងតមោកហ្នឹងដែលគាត់កំពុងតែជួបបញ្ហា ដេញគាត់ឯងតំណែងដើម្បីឲ្យក្រុមហ៊ុនយកដីឲ្យក្រុមហ៊ុនហីពលរដ្ឋខ្លួនឯងអត់ឲ្យនៅទេហើយគាត់នៅយូរឆ្នាំយ៉ាងណាក៏ដោយគាត់ដេញគាត់ឯងតំណែងនេះបងប្អូនពិចារណាប៉ុណ្្នឹងឥឡូវខ្ញុំសួរថាតើតកូលហ៊ុនមានឈាមជ័រជាខ្មែរអត់ក្នុងករណីបើមិនស្រឡាញ់ខ្មែរគ្នាឯងហ្នឹងបើឃើញខ្មែរមិនចេះសំណោះមិនចេះអាណិតហ្នឹងអានេះជាអ្វីមួយដែលយើងឃើញហីអ្វីដែលលោកហ៊ុនម៉ាណែតគាត់ធ្វើបច្
nè nè tầng tầng cu thì bàn tay rồi ngay cứ hôn mà nè chia mà nu khoa chiến mà nu khoa tiệt mấy ban dùng như thế hôn mà nè chia mà nu khoa chiên mà nu khoa tiệt miền tây mà nu khoa ai đắng á tiếp tới đạp sầm lên mà nó ô đang thang sầm lên chạy máu cồn ảnh nhà ồn ảnh bong ảnh mi âu ảnh gì chẳng tới hôn mà nè ăn ăn chiên mà nu khoa tiệt mấy ban dùng như chứ quạt mơ mình khơi như nè quạt khơi mơ mình khơi như ampi à tốc bây giờ này bao phù rót nó nè quạt mơ khơi tại crom bọc quạt nó không bạ bọc quạt này không chua đi ra tham bị ba bọc quạt nó để rùn nó sưu sọc sờ bài vận tải miền quạt miền mang cái lấy mơ tao bao phù ở bắc chi phù rót ở nơi tam là bon mu là than để quạt tại cro lủng bạ tao dạ quạt rô tạ hà bay pel sầm ra rùn ăn bán nó nè nick kia vậy để dân khơi những học này hay mình tham mà đa đấy bong bồn bong bồn ban từ tu sơn na nơi rước cả tập mơ nơi tam mà đa khai mà chủng luôn bong bồn sơn nọ mấy ban nhom dây tha sơn nọ nơi tia ha nhom práp miền tây manu chạy nên không ai nhỉ đến nơi tia manu pin cầm lăng thơ ca cứ tàu ban pick luôn chạy nhở hơi quạt từ phơ ca nơi khai quạt từ phơ ca xong khai quạt mau chủng nã sọc nơi khăn cào bận tì bong bồn bận năng cứ bong bồn ai cha na bị thi bon ông bị thi bon sờ bài này này cứ mình miên thế ca bị muốn khi ông ru nâu ở sọc sai chấm ca nó về mình ca bị thi mà đón chụp chung bon và ôn mau bị chết đi ngay cứ sờ bài á vấn đề lâu cứ ngặt sờ ngùm tại mà đón miên tại mà nó chặt nằng cồn mình thì nó không tiện hay bon bon cha na mới từ anh ấy chia với để chia rụp hiệp muối đại nó không bật tê mình miên này cái hà tha mình miên giúp một chân giúp với nari rứa co cái hà tha chia cẩm lăng cho là có mà nuôi được bình vây thơ cá nó không bật tế á ôi quát nó mấy bọc ông cha nè mơ tự ọc niềm rồi cá nghĩ ăn miền thường hay mà nẹ quát ọt miền ca nghe phớ quát ọt miền thạo vị ca không ca trái quát trập chạy bó tình kia hay tình yêu kia cháy cả nạc cháy tôi là xong kia bọc ông cha nà tự ọc niềm hay xong mấy đấy quát miền thạo vị ca miền ấy nè nằm bây bong ca tình kia chắc quát tự rô ca nghĩa nằm bấy bằng chẳng phía trán ở vậy để quạt thưa ca bán đó nè cứ quạt chấm nạ sọc nó cứ nhầm dây thật nông bật tê cho miền đã khá nông khai quạt thưa ca nông bình quạt thưa ca nhưng tại phần tái tệ tông nông tầm lây ở rư co cái hát thật cầm lăng bộ lực cam nông bật chăm khai nông nông sọc máy nè viết bán trán nó bảo hồn thấy tầm đánh tìm xa nông khai bảo hồn thưa ca nhầm dây mà mát dây bị cam co sầm nông cho ai bán 75 tới 40 rồi có 45 tam mà sản phẩm tập hiệp ca nghĩa để bọn phụ thuộc thuộc thế bao dương kịch sai thua đậm đà để tôi bằng sáng mà lít 5 con bài mà phê bà bọn phụ ôn 5 con có bọn phụ ôn bày phê có ọc mà mơn trăm thay sang ọc 5 con đến ọc bì mơn chân miên tham mà ngay có sao ra mà mơn 5 con anh ấy nhầm 300 ôi bọn phụ ôn kẹt nít đó là bê chân bê nâu ờ mặc hai qua trâu ca miên bằng ai miên ấy chẳng tớ sở rộp tớ qua chùm đái không một cái cũng xoay còn ai sao ta mà mơn lưu khmai đi thế là bóng phôn của cha nà mà mơn lưu khmai hay
hay có tờ rô xí có sao bằng nắng nắng có chai luôn luôn như mình nhé hay xâm rạp lôi mà mớn xâm rạp có nơ sao xâm rạp tư vô tập quốc cung rùa xá nâng vô tập xong thì kì hay là bóng bóng chai nà tặng ọc này ta lôi nâng viên miên vì cục con xâm rạp bằng ca chai viên này tí nì hay chì bánh ha chì bánh ha vô đại sao mấy bánh nhóm dây thằng chắc đại sao mù là hết đại sao rì rất thà bị bá mấy bánh nhóm dây thà bà tốt rì rất thà bị bá เอ๊ะแหน่ឯងមិនខំប្រឹងរកស៊ីខ្លួនឯងឯងមិនខំព្រឹងធ្វើការខ្លួនឯងឯងមិនរករឿងរឿងរឿងរឿងរឿងថារដ្ឋាភិបាលឥឡូវខ្ញុំរករឿងរឿងថារដ្ឋាភិបាលបងប្អូនថាថាខុសឬត្រូវខ្ញុំថាត្រូវដោយសារម៉េចរដ្ឋាភិបាលគឺជាអ្នកគ្រប់គ្រងប្រទេសអំណាចទាំងអស់គឺបានដោយសារពលរដ្ឋអ្នកបោះឆ្នោតឲ្យដោយសារឃើញគាត់នឹងជាមនុស្សមួយដែលមានគេហៅថាសុចន្ទៈជាមនុស្សមួយស្មោះត្រង់ជាមនុស្សមួយដែលអាចដឹកនាំប្រទេ
ជាមេដឹកនាំជាអ្នកទទួលខុសត្រូវនៅក្នុងប្រទេសអញ្ចឹងប្រសិនបើពលរដ្ឋគាត់មានបញ្ហាតេតងនឹងស្អីមួយរីករដ្ឋាភិបាលត្រូវតែចូលរួមក្នុងការដោះស្រាយក្នុងការគេហៅថាផ្ដល់អនុសាសន៍ឲ្យមន្ត្រីមូលដ្ឋានគាត់ជួយមែនទេប៉ុន្តែមន្ត្រីមូលដ្ឋានគាត់មានជួយណារួចអញ្ចឹងក្នុងករណីបើអត់មានការងារធ្វើហើយបើក្នុងស្រុកភូមិនឹងគាត់ខ្វះ គាត់អត់ទៅធ្វើការប៉ុន្តែគាត់ធ្វើអីផ្សេងនៅក្នុងភូមិក្នុងខុំរបស់គាត់ដើម្បីរកចំណូលថវិកាដើម្បីជួយគ្រួសារគ្រួសាររបស់គាត់ប៉ុន្តែអត់អញ្ចឹងប្រជាពលរដ្ឋនៅបច្ចុប្បន្នដែលគាត់រស់នៅក្នុងប្រទេសគឺគាត់អត់មានខ្វល់អីទេគាត់អត់មានខ្វល់ថាងសម័យថាមានឡានជិះមានយន្តហោះបើកឬក៏ធ្វើការនៅកន្លែងមិនសិនត្រជាក់អីគាត់អត់ទេគោលបំណងរបស់គាត់ឲ្យតែបានលុយទោះបីការងារនឹងនៅហត់ប៉ុណ្ណាក៏ដោយគាត់នឹងខ
អ្វីដែលបងប្អូនរបស់យើងក៏ជួបប្រទេសហើយខ្ញុំសួរថារីរដ្ឋាភិបាលគាត់យកចិត្តទុកដាក់នឹងបញ្ហាអត់ទេអត់ទេបងប្អូនពិចារណាមើលទៅប្រាក់ខែរបស់ដែលក្រសួងកាងារដែលគាត់ចេញមកប្រកាសតេតតងនឹងកម្មកតទូទាំងប្រទេសសួរប្រាក់ខែបានប្រមាណហើយខ្ញុំសួរថារីរដ្ឋាភិបាលតម្លើងមួយឆ្នាំឲ្យប៉ុន្មានមិនដុល្លារបងប្អូនពិចារណាទៅមួយឆ្នាំឡើងមិនដុល្លារហើយសួរសាស្ត្រសេដ្ឋកិច្ចរីកចម្រើនប៉ុណ្ណាមូលហេតុ
ຈັ່ງເຈົ້າຄືຄົນມະນາດຈະມີຄວັກຈະຕາຍກໍລົບໃນສິດມະນຸດກໍລົບໃນລັດທິປະຊາທິປະໄຕກໍລົບໃນກະຫາທະຊະບັບມະຈໍານວນອັມປີກະຫາທະມະຕິກະຫາທະແຕຕອງນຶງການອະນຸຍາດឲ្យປົນລັດມາຈິງມະຕິເອີ້ມັນມະຈໍານວນອັນນີ້ຄືຊະບັບຕ່າງອໍຂອງສາທາລະນະອາເມລິກາໂດຍຊິມະນາປະເທດໃນອໍຣົບມາຈໍານວນປະຊັນວ່າຄົນມະນາດຕຕួលຍົກອະລັກຄັນຕ່າງອໍນັ້ນຖືឲ្យປະເທດເຄເມັນຄິດຊ່ວຍ ហេតុគេជួយគេជួយអនុគ្រោះពន្ធឯងចឹងទៅឬក៏បណ្ដោយឲ្យក្រុមហ៊ុនបបរទេសគាត់មកវិនិយោគនៅស្រុកខ្មែរដើម្បីឲ្យមានការងារធ្វើច្រើនអញ្ចឹងប្រសិនបើអត់មានការងារធ្វើដោយសារម៉េចដោយសារអត់មានក្រុមហ៊ុនបរទេសគាត់មកវិនិយោគនៅស្រុកខ្មែរគាត់មានថាគេទៅធ្វើនៅកន្លែងផ្សេងគេដើរហួសទាំងអស់ឥឡូវមានតែក្រុមហ៊ុនយក្សមួយខ្ញុំនិយាយមួយម៉ាត់ក្រុមហ៊ុនដែរផលក្រុមហ៊ុនម៉ូតូហុងដាស្គ្រីមអឺ មកវិនិយោគនៅស្រុកខ្មែរហើយត្រូវការកម្លាំងពលកម្មច្រើនគ្នាអញ្ចឹងអ្នកនៅតាមបណ្ដារដែលប្រទេសមួយចំនួននៅគាត់ទៅធ្វើពលករគេគាត់មកត្រឡប់មកធ្វើនៅស្រុកខ្មែរវិញណាចង់ឃ្លីតឆ្ងាយឪពុកម្ដាយមែនទេបងប្អូនអានឹងជាអ្វីដែលយើងគិតថារីដ្ឋាភិបាលជាអ្នកទទួលខុសត្រូវក្នុងការរកការងារធ្វើក្នុងការដោះស្រាយបញ្ហាជីវភាពរបស់ពលរដ្ឋហើយបើមិនហើយមិនត្រឹមតែប៉ុណ្ណោះទេបងប្អូនឥឡូវនេះរីដ្ឋាភិបាលចេញអនុ
Campuchia ở miền cẩm nang cạn ô lô ngoài lô trong Australia nhé Campuchia phá rốt rồi đầm lôi đầm bay cốt công chỉ một phía quốc xa và chạm ngay mình tăng được ban phong đó nhé đi cho tham ban bạc ca ơi để phá rốt xây lôi thành tiền anh nó phụ ơi phá rốt chạm đam tổ tròn co tổ lốt tất sầm lấp luôn ờ bao quát tới ban xây tới bậc kịch chỉ lối mà chỉ hiên ngay chẳng đặt xây bậc hơi ơi coi rúp ô cho tè co tới co tận đâu làm xây chẳng tới có tinh lan muối chi rồi có tinh mà tô muối đập lại để có từ xây từ địa kia nó mới chọn về chết ơi chẳng được xây thêm tới đối cái bong mà tô thì cắt mà tô cho tầng anh đang chia với đây đi tham gia chụp rồi mẹ bậc ham ơi bị chia bờ rớt miến đấy bị ta chia bậc ham ơi bị chia bờ rớt nó là linh bị khứa đó nè nè chia lấy những khơi những anh em bong bong cha nè tao đi đó tham gia ba là chia nhẹ cầm rú á nè nhẹ cầm rú muối
bay thì chui vào tay chiết đó nè chỉ mê được nom muối để che sờ lạnh nhom cất tham mê được nom nút tàu miền cả ta phần màn vàng đam bay bằng rừng cái hà tha sẽ mặt tập hiệp nông hiệp thì nhận được nom á nè tì muối lô khôn mình này chấm nưa chất cứ mình miền nhom nhom dễ chẳng mong chấm nưa chất chia chỉ nhận được nom cứ nâu stester nâu l mình à mình cho bà lo chấm nưa chia mình nút để đây nè cặp cồng cứ mình l mà cất tao trong tranh con đét mà con đét chất xương khăng đấy mà ta hiến à cắt cứ số ba lo mỏng này anh ấy nhom dây bị chìm nữa mũi tiện đây rừng khâm đằng ca to sù khôn mà nát mình miến đây rừng khâm mà ca to sù nó quạt bật na nó bị pon ha sấp bật tê cam chia đằng khai chìm nạm miên nhom đằng thái quạt do khu khắp ba đây mà cất đấy chẳng ca cất bao quạt này khu khắp ba bao quạt đây đây rừng khâm bao po ro đấy tích cho lắm lư con dây chẳng tích cho khâm non nè để chạm nó bị bọn hà sắp khai trên miền đang miền tam cho nó cái bóng phòng trà nào đang ốc này thôi bờ rô ta ca nghe thôi tăng ban bạc khai ôi ban là lăng ở lâu nâng ở ban tâm ta nhầm dây ta bạc khai cô là ban là pi rồi hà sắp đồ lá bây giờ bọn có riêng miền tầng hai hôm đây bần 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 năng phong nâng hay là bạc trà nào mới hay năng ca to su không nghiêm chỉ lên dụ đoạn mình thấy mình hai nhầm dây ta ca to su nâng còn ao kê này dây anh tinh tôi mình ban dưỡng dưỡng chia mình xa thiên nã dưỡng dây ấy dưỡng tao từ tua nó vào vây để kê này dây nhé hay bà dưỡng bà dưỡng mẹ chia mình xa thiên nã dưỡng tao cho nó nằm này anh chưa được làm tay thở ấy bà cây khơi cho nó như hoa khai nó ban kê này dây hay cà na này dây nhà anh tao ta từ tua chứ còn ao ta kê than tinh bàn kê dây tinh bàn đôi lúc con đây than nhé cái than tinh bàn chẳng cái đây rằng không là nâng ca to su bảo hôn mà này nó là mình cũng rất á bởi dương kết cho cá này khá cái to su khá chứ hôn mà này đúng không à nâng nhông dễ cho mà nó không mà chụm nuốt nữa nè hay hôn mà này to su phiếp phiếp ẩm nót đây mà nuốt nữa vì mình khá lăng bằng năng hay môi tiền mà nó hôn mà này còn chia mà nó môi để chạy tàu nâng chất trực yên đó chất trực yên hay bảo màn phẩm mạng kì nó về được chắc tùng dây vẫn mà chúng luôn cứ ớt đạp cho các lục thiên còn dây ấy mà tích chạy tông nâng không xây nóng gạt đặc nó mới thà mấy giá thà quạt mình xây quạt ở dụ trà này hay là ngày thế mấy thà quạt mình xây bó tạ cam phim liền mình mình chất ẩm nót trong ca tại tục ở rõm á cứ ở toàn miền là ngày chất ớt mốt co mình miền này hôn mà nát mình miễn chất ở thủ một bất tạc cam phim phim tèm đó hay nó phải để miễn bánh ấy cứ hôn mà nát chập đàm bay phong phong à anh ấy bóng phong cha nè nó đi hay bất tạc cam cứ lươn tèm đó đâu mình miễn ai nè cái top to bán đấy hay môi tiết tệ tông đằng tay của sao tệ tông sở mặt tập hiệp nông phim chỉ nhận đặc nôm trong cơn tha hôn mà nát nông miễn chậm nó khoác khăn trơn không cả là đây chia chia mình nuôi đầm miên sản phẩm hiệp nông ca châu rùm nông ca phổ lộc nông muôn dấu bái nè tập hiệp chỉ chặt tôm nó cứ mình toàn miên thế bộ đại sa mấy mình về tham mình toàn miên hiệp chặt tôm này mình nuôi không cả đây chia bà dân chỉ con nên chỉ đặt lục crom muôi để này quát cứ ghé hai con thiên nơi mình đất vô thì tệ tông to tệ tông ấy chọc bên đây ở vây để quát đặt non mà tê mau cả lon mau nó cứ biên mình miên bản sự tập hiệp nông ca để bật tê muôi từ tua vô nhận đặc nom để chia vô thí nè ao tự đặc nom bật tê vô pi sự than tập hiệp ca nghi mà chấm luôn để mình chăm mạch nào para cầm lăng vô thí đi para cái hạt tập hợp bật chạy cái tê nông ca đặc nom hay nâng bật bay tam cái sự tất tự ai là bật tê nâng rồi có cái lại nâng cứ chia bật thi sang muôi đặc sai ao bồ rót bán này ở thì họ tập bồ rót còn pha tệ tông cho môi nông phổ quan thời gian xa tệ tông nông tật tệ tông ấy vì thì đó sai cứ ai quan bị phiền sang nên rồi tật thương mệnh ở bàn thử chỉ đôn rư co rồi một phút tật nam mà men từ rồi đường po rồi thằng này anh từ phơi khai từ sau khai nắng với anh mình tật đi vì thì sang nó cả đó sai bàn hai rồi bỏ mê được non rồi bị chán nó khi mình lại vô sầm đây chẳng được gì prap po rồi thế kia thôi chẳng nghe kia ta thằng thơ vì thì bài này làm bài giật giật tật nắng làm bài ai quan nắng ai tha bạc bạc cả chi bạc mà bạc cả một đồ bò nữa bạn đói đói gì đói đói vô lệ khăn môi nè này ba trong châu rùm bà phân năng con đết tệ tông năng ảo vây được trong màn lực lãng cứ tệ tông năng trẻ đặc lực bia đồ bò lúc hôn màn nét bằng tích hay tệ tông năng ảo vây để lúc hôn màn nét còn lực lãng tầm bay đã xa
មេមន់ទុកពងមន់នេះខ្ញុំគិតថាដូចជារាសាដែលជន់នៅក្រិតដើម្បីរឺក៏ជន់គេហៅថាជន់ក្រិតឬក៏ជន់ឆោបោកហ្នឹងដើម្បីឲ្យនៅក្បែរគាត់ដើម្បីរលួយហើយអាក្នុងការរលួយហ្នឹងគឺជាអំពើពុករលួយអញ្ចឹងអ្វីដែលលោកហ៊ុនម៉ាណែតត្រូវដោះស្រាយដើម្បីកុំឲ្យមានបញ្ហាហ្នឹងដើម្បីដោះស្រាយជម្លោះហ្នឹងបានណាត្រូវដោះស្រាយបញ្ហាអំពើពុករលួយជាមុនសិនទើបអាចដោះស្រាយបញ្ហាហ្នឹងចេញព្រោះដោយសារ ពួកអស់ទាំងអស់ហ្នឹងដែលរុស្ស៊ីគឺនៅពីខាងក្រោយនៃការរុស្ស៊ីហ្នឹងគឺមានលោកហ៊ុនម៉ាណែតហ្នឹងអញ្ចឹងបើសិនជាក្នុងករណីគាត់ដោះស្រាយបញ្ហាទាំងអស់ហ្នឹងចំពោះលោកអុកញ៉ាលោកអីគ្រូជោគជ័យទាំងអស់ហ្នឹងគឺដូចដោះស្រាយខ្លួនឯងអញ្ចឹងមានទុះស្រាវជ្រាវទៅដល់ខ្លួនឯងអញ្ចឹងណាគេអ្នកបើកផ្លូវឲ្យរុស្ស៊ីហ្នឹងលោកហ៊ុនម៉ាណែតវាបះខ្លួនឯងណាអញ្ចឹងដើម្បីដោះស្រាយបញ្
nà mà so quát tao ta vô mà riêng đầy mùi tục hai tớ mà hai bà tha vô lôi mà ấy tục mà riêng mùi tao miền này hiên vô tao tục chương mà hiên tao bà thân chia cạn đây vô lôi mà ấy tục chương mà hiên nhà nó quạt quạt vô lôi mà tách xong tục chương mà hiên miền này vô lôi tao ơi đau ở nhà sắc mùi thông màu nhưng gì chẳng mà chẳng ở bờ bục lôi ăn miến đi hay bờ bờ bục lôi ăn miến phần mình này ăn miến bài gì vậy nè ăn miến bài gì nó bây giờ ăn miến bài gì po rót này ăn nát sả láng nhỉ ai tha quan trọ à với để ăn á vì ta chỉ bàn phan là với nhá nó bây giờ mấy đặc no mùi miếng phim smart trăng nâng bờ chia po rót á chỉ mấy đặc no mùi để kê mình tha mình miến lôi phần tai miến cái hạt tất chất để ca sả láng nhưng cứ nhóm chăm tôi chỉ mấy mấy đặc no nơi bờ tê muối quạt sọc chân quạt cỏ quạt bẹ ao thầm mặt da quạt hay cái su quạt thà tá lột miên này kha thà nhóm miên tăng ở đây còn nhóm miên đấy tè miên ở đây sai dòng ca miên cong miên mà tô miên lan miên miên tăng ở bắt đầu bao quát sẽ chặt tăng ở bắt đầu quát mình khoa thì trong play tới giờ mấy đặc non này bật tay nát đấy nhóm chăm mà mình ban cho bạn đấy để ra để càng nâng nhóm nó khuây này hay mấy đặc non bật tay nó cứ cây cỏ quạt cây cỏ mình tên khi mưa tôi khơi đặt quạt cây cỏ bạn đào pe nhập xe người mới khơi ra quạt cây cỏ bạn thấy quạt bạp từ kề bên nhà quạt ăn cỏ thế quạt miên tơ chẳng à vậy để lục hôn mà này nâng cấp của xa quạt phơi nó cứ bốc lùi hay bốc lùi nó cứ quạt bốc lùi cấp này chẳng có nó bay bàn lùi hay trong trong sông xuôi lục hôn mà này nâng tập cô hôn nó nâng bạ phụ bao lâu lùi lục tràn lục vô từ thứ say hay chẳng bàn lùi nâng chẳng bay na nhưng xuôi chỉ vứt bao ở lục rồi nâu măng bàn và bàn na tiền yang chran nung ngay tha 4 năm 20 chnam nung chap dam chach chori hay hay chong yo loi nung ta dal than ruo tiet nung ngay chang than ruo rư ko than tevada cho bo neak thoe lo pat bo bo ket tau chnon bo lo khon manait krom kru sa takol hon ni nung pa pu phai chi mon aich ta than tevada te ta mo tevada prab hay tha ma aich ta than tevada te mia ta than ruo ngai rượu đầm bầy cho được con đề tha lúc muốn lấy riêng thì đầm bầy tàu nó rượu thì đầm bầy cho anh đang kêu với được nhom lực làng xong mà chia sẻ bị bằng vợ nó anh chắc à vậy là trong trong xong xua lúc lúc con đề bật to tại trong xong xua mùi xong xua tha và sân ba lúc con mặt này đó là ọt bị bụ cầm đi cầm đi mình thay cầm học nhà lúc chúng tiêu bao ở nâng ta ri ra tham bị ban bỏ lộ khôn bản này nó ai đua là đua lót lộ còn để person vào không cạn này bật tê mai nó ở bị crom ốc nhà ở bị crom lũ đây vậy mà mắt thà ở bị crom đai quạt vô lôi đầm bay tô trong ẩm đá bỏ thằng cô hôn đó này ta thằng cô hôn nâng hôn bản này ai đua đấy person ở miền phụ crom nâng bà xong một chơi nhỉ bà ở con trai nô phụ bà sầm nua là ó sầm nua lấy tại ăn tận đây bị trâu nhưng men ha vì ăn đua tê rồi ngay vì phong đua mà đo ngay phong đua mà đo đời xa vì ăn lôi chun tập đo bộ mình tây đi ca tháp bàn thì mui nọc nồng tây cam chi mình qua đây có bàn tay tơ cô ni môn đường đua cho tập đua bộ ăn nặng cầm quạt nặng cám về phục của lôi đá đời xa về ẩm nái và ấy chứ đôi chi riêng ca bằng cáp riêng nhiên chẳng đôi chi riêng ca bằng phim phan phim chơi chẳng và san admin nè nó bị cài khnong năng thế nè phim chơi nó khnong bật tay cam buổi chiến nè admin nè nào hiện đặt nom trên cho cao thế
ព្រោះវាចិញ្ចឹមដើម្បីការពារអំណាចហើយអំណាចរបស់វានឹងវាចិញ្ចឹមនឹងវាយកលុយ5ឆ្នាំម្ដងរាល់ពេលតុកាបោះឆ្នោតម្ដងអញ្ចឹងអំណាចរបស់ត្រកូលហ៊ុនសែនបើសិនអត់មានពួកអាមេមន់មេទីអាចអាចមន្ត្រីថ្នាក់ក្រោមដែលវាខំដល់បំភ្លេចបំផ្លាញនោះទេវាដួលក្រាងហើយវាដួលនឹងវាយូណាស់មិនមែនថាវាអត់ដួលទេសូម្បីពេលការបោះឆ្នោតក៏វាដួលដែរ ดูเลยซะไอ้ที่ปรดหมายจากระบบปืนเรียนเนี่ยต้องนําประเทศกรรมจรนาปัจจุบันอ้อเพิ่นน่ะจังหาดไอ้บ้านเกณฑ์เนี่ยกรมจรนาปัจจุบันสําเร็จจบสมุดในการสลักสนามเวดาตะลุยเกนั้นเวดาตะพลันเกนั้นให้บ้านจบมาพิการลังในการบ้านสนามโดยเสรีภาพยุติธรรมตามตรายนะอันนั้นខ្ញុំសូមបើកពុកខ្យល់ចឹងអីមួយទៀតឥឡូវមើលដូចជារឿងលេងអវត្រាវាបំផ្លាញភ្នំតាម៉ៅអស់ទាំងមូលហេតុអីលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនចេញមកការពារ លេងអវត្រាអាណាចង់ចាប់លេងអវត្រាតតរំលងសក់សពហ៊ុនសែនអានឹងសំដីលោកហ៊ុនសែននិយាយបងប្អូនមិនមែនខុនដេនិយាយមិនមែនឃើញតម្រៃជួសជួសតាមតម្រៃណាមិនមែនឃើញឈើពុកដើរកន្លងអាសូឈើផងគាត់ដើរគាត់ចងកន្លងអត់ទេអានេះខ្ញុំនិយាយត្រង់ចឹងបើតាមការពិតពួកមន្ត្រីឯអាដាមអង្គញាមួយចំនួននៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជានេះវាចង់រើបំរាស់ចេញពីគណៈបកប្រជាជននឹងខ្លាំងណាបាទ វាមិនមែនថាអត់ចង់ទេព្រោះថាវាដឹងថាលុយដែលចេញមកដោយការបំពេញបំផ្លាញព្រៃឈើធម្មជាតិភ្នំរ៉ែមានន័យថាដូចជាយើងចូលរួមចាយលុយហ្នឹងចាត់ទុកថាដូចយើងចូលរួមបំផ្លាញប្រទេសជាតិចាអានោះវាចំណុចហ្នឹងក៏ប៉ុន្តែធនធានរបស់គណៈបកអ្នកដែលគ្រប់គ្រងគណៈបកប្រជាជនគឺមន្ត្រីដែលស្នូលគឺមន្ត្រីដែលធំធំបំផុតវាច្រើនសត្វតែជាយួន ยวนเยกองยวนเวียยวนเยกองยวนฮานอยนะคือมีเนี่ยนะโดยสกอีสานเตียบังเฮงสำเริญอัตตาเชียซีไหมอัตตาฮุนสายอัตตาเฮงสำเริญเนี่ยบ้าได้กดจิกขมายบ้าไอ้โดยเชียอาควงเซิงควงดาวาไอ้เกสวาดาวัยไอ้เกนี่สัตตาจียวนต่างอ๋อไม่บ้านสไลมอมไม่นี่สัตตาจียวนต่างอ๋อเพราะงั้นปะนะขมายยังกดเพื่อนอยู่บ้านยังต้องกดกอดตั้งแต่นะ มิตรตาเหมือนนู้จับปีอาอายุหกสัปดาห์มาเลยเติบกอดอาเชื่อเอาไว้แต่ขย่มใจแต่ไม่ได้ตอนจุกปลายไปเลยกระบาดด้วยหุ่นมาไหนได้การอะไรยืนยิ่งอัดเมียนไอกระซาพอกตาบักตัวหานักขย่มสมใจจังบ่ก็มาไต่บ่ยืนสาวเสียวขนมเลียมยืนจีโปรดขมายนะยืนเต่าสาวเสียวปีสังกุมปัญหาในโยบายนะบ่ยืนดังฉบับนะยืนเต่าศึกษาต่อ ส่งใบมันตีเป็ดตามสลาเดียนในมวยกรูรอไงแต่กรูนะแต่บังหายบังเรียนซะอัมพีปัญหาปรุมแดนตึกดีหรือบอกไม่เตะดาวปรุมประตูนาเตะต้องโยบายได้ฮีนี่อัดฮีนี่ป่ะรู้อันนี้เราตาลุบบำบัดเจ้าป่ะลุบบำบัดเจ้าอัดไอ้ไม้ศึกษาสาวเสียวเรื่องเตะต้องเรื่องปัญหาใดนี่ก็มาตาอันนั้นชื่นชมบ่าวบุกจอดตลอดที่เราบ้านมาเว้นท่าตรอกูลฮุนซายนี่ดับใบประตอมนายบ้าน เวียนเมียนผู้อ่านมันไตรอาจ่ออาแจมาธนากรามนั่งไอ้ภาษาธนากรามนั่งเวียนโยงเพียบตาเอ๊ะประเทศจีประเทศจีตบอกอันไหนตาอันมันจะจูรุผู้อ่านกอดเชียดผู้อ่านพลานเชียดเอ๊ะอันนั้นยังเรือบำราปั๊บประเทศจีเยอะไปดิจิมรานยังตะโกนหงสารตัวอันเป็นไอ้เต่าตรอเด้ป่ะโดยจียืงเทือกปะโกลใบยังอ่ะการ่าได้คว้าปะโกลมวยอาปีนั่งก็ไปล้มได้เวียนมันจ่อไปนะป่ะ วิมันจะจอบได้ชอบบ่อย่างนั้นก็วิ่งเราตัดลมได้บ่บ่ยึดใบได้ยึดเพื่อบางใบไปอ่ะวิจแรงวิจอบบ่ชอบมาวิจึงวิจอบเล็กกาจึงทุบก็จอบต่างอ่ะยังยางนามันบ่จังปัดตองตะโกนสายเนี่ยนำใบกำมันแก้ปีอำนาจผู้อ่ะมันใจหน้ากรามอ่ะดำองยาวมวยจุดนู้นนะคุณผู้ชมประเทศกัมพูชาจีบเสะผู้อ่ะโลกได้จีขมายนะคุณผู้ชมอยากจีขมายบ่จียุนอันนั้นคุ้นสกายสำหรับขมายนำใบจันยุดโดยลูกคนสายจัง บ้านนักโดยโลกคนสายจังบ้านสันขนมเนียมยืนจีขมายยังเต่ากาเปียตึกได้จีเมียภูมิกรรมเชี่ยดำใบตึกดอยยุบจนอยู่นอนกล้าอยู่กับคนเจ้าอยู่นอนกล้าอยยังเต่าตาต่อสู้เลยบ้องปลีกายปลีอายุชีวิตโดยเจี๊ยบปกมาได้ก่อนจริงจังปีสมัยมุนเปย์ประเทศจีนเมียนสังเคราะห์เต่ากาโรคหนักละหันประเทศจีนสกสารร้านหนักละหันบาจิดาสมเตียนเนี่ยได้ปลีกายปลีอายุชีวิตโดยเจี๊ยบปกมาได้เราบ้องโอนได้จีจุนวิกาบุญจำนวนอ่ะดาสมเตียนเกตามแต่จามเพล้า ดาสมตีนเกนตามวอดดาสมตีนเกนมุกอกอวอด
សត្វតាជាអ្នកបោឈាមសាច់ឈាមរុករាងកាយទាំងអស់ដើម្បីការពារទឹកដីជាតិមានភូមិកម្ពុជាក៏ប៉ុន្តែប្រទេសយើងសុខសាន្តត្រាគេត្រូវតាពួកអាណិតត្រពងហ្នឹងបាទពួកអាណិតត្រពងហ្នឹងវាដែរទៅជួយប្រទេសជាតិសង្គមប្រទេសជាតិទេណាពេលប្រទេសជាតិមានសង្គ្រាមសូម្បីសម័យលោកហ៊ុនសែនទឹកនោមនេះហេតុអីហ៊ុនសែននាំបញ្ជូនកងទ័ពវៀតណាមមកជួយនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាដោយសារអូនតាដកកងទ័ពរដ្ឋបាលសិវិលសង្គមស៊ីវិលយោធា កងកម្លាំងដកទៅវិញអស់ហេតុអីហ៊ុនសែនបញ្ជូនក្រៅពីកៅមួយជួបញ្ជូននៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាហ្នឹងដើម្បីការពារអំណាចរបស់គាត់សត្វតកងទ័ពវៀតណាមទៀតកងទ័ពយួនដែរជាសត្រូវស៊ូពូជជាមួយនឹងខ្មែរទៀតហេតុអីហ៊ុនសែនធ្វើស្កែបម្រើបរទេសជិតជេរគាត់ទៅហើយព្រោះអង្គវាធ្វើស្កែបម្រើបរទេសគេមែនមិនធ្វើស្កែបម្រើខ្មែរណាបាទពេលត្រូវការសម្លេងលឹកស្នប់សម្រាប់ខ្មែរ5ឆ្នាំម្ដងអឺឯរដ្ឋពេលការបោះឆ្នោតហ
hôn mà nãy tập bom rồi ngay đó mà chun chúa nó mà chun nó không có thể cắt chứ cả mấy mà tom nãy đó bị cắt trăm năm bao năm đó rất ta chun được oh anh nói dừng đầu đăng vì phản ca cô ca được dụ bài được bảo cái nào bắp chỉ chun được ba luôn cái nào bắp chỉ chun nó chun chỉ đã bảo cao mến mai đó à mến mai đó ấy cái nào bắp đây bảo cao rồi ngay nó phục man cái nào bắp anh nói tao lại cả mông bò nữa tao anh nói số ba vuông cho lại mông bò đó bắt thôi cam bảo thế chi đấy đi ba anh thôi ca dụ bắp phụ cho nó mai này nó rồi cứ cướp chìm rồi và nè đại con trơ kẹp con miên từ sang ngày nãy sáng tay sờ bò con đó nè chi con đó và nè chi con miên miên ta con mục ấy đại bài như chị kì à con cái gặp rồi bài nhá con cái chả đại bài con mục kích la là hôn và kích la là hôn chắc nhà nào mấy đứa nè vô bài chứ và đứa nè vô bài triệu triệu đứa chị nè bạc là nè nè chi lan con miên bảo mán sai sập ram nè sai sập ram nè nhau chỉ vớt từ lớn nè từ con mùi nè đây và anh nói những cật bà dưỡng ba cho cô biết gì bà dưỡng ba cho cô lẹ chúa sai thì làm lẹ nó ngọt chắc giang nam anh lẹ đắc long mà tây chiết bà dưỡng mình cúc long mà chưa rót đắc long mà quên liên lẹ đấy bà dưỡng đắc long đi nhớ thế cô rót long cua à ta con tha lại cô rót mình trái à đam ông nhà môi trường muốn còn bị rót cua rót cua đấy kia bà rạp ná mình toàn khơi cái đam mà chú của mình trái à đam ông nhà môi trường luôn nó ắt chẹt luôn đấy ta thì nỡ ta con chó chẳng ngổ ngơ chẳng ngúc ngul làm bấy ẩm nay ta cô hôn sáng phụ cô hôn sáng rồi ngay kết đại ọt à ta kết đặc rồi rồi ngay nên là vì bà chia khai bán ở xa khai chút khai dân khai chê khai đôi sạch đôi cực đó lại trao khuyên stiang chẳng sạch stiang đại bị trao chạp được rụt chù rụt lọc chẳng đôi khai rồi ngay dốn ta chia sạch trao rồi ngay rụt krap chê krap đôi cực đó rụt chù rụt chắc anh không biết rằng nào mà như vậy rồi ngay nó bị được cái gì bà mai dân bật tay bà nẹ to xu lê hạ băng ra bây ca phía tực đại chiên địa phung cảm chế đó khơi sẽ trâu á đôi kha khơi nhầm đây chăng và khơi sẽ trâu đôi kha khơi nhầm đây chăng và anh nói nhầm xong dễ bị chẹt chăng bóng tao và khơi sẽ trâu đôi kha khơi nhầm đây ha ấy sẽ trâu liên ấy sẽ trâu mùi anh ấy ấy chưa từng đây bữa tay cam chi ở nhà nào từ đây anh nói nè đây sẽ anh từng đây bữa tay chưa bật bật có bật tay rồi anh ấy miền á ở phần nào cái chính chỗ cái trong rồi anh ấy cái trong chỉ làn bục mày ngọt rồi anh ấy nước miền á thứ ý sẽ trâu ban juốt bạc làn chỗ được không bữa tay cam chi giang là cơ cực kinh đối lâu xa thì là nặng thế bậc mai dân châu bậc nông bê tê thay bom mình luôn crap bấy đấy à đây là phụ bà anh nói xong xong dây toàn chẳng tại có bàn tay bà dân phơ bói tê chiên mình bà cổ xa mình bình đấy dân châu nông nông bê tê bà dân mình ai kia xa passport trăm trâu kê ạc phụ bà chẳng đi có bàn tay bà mai dân châu nông nông bê tê thay bà nè ăn mình bắt mình passport lút lút phù hoa bằng phù bìa tôi tạo bìa nó không bấy chẳng à bà lún chứ bà lún chứ có bà tay dũng cho nó không bà tay cam chứ ọt miền lún ít à ọt passport của xuân à miền passport của xuân trên chô bà tay cam chứ nhà nào thì bà tay bác lan chô nó không chỉ bà tôi chô tự đích mà à anh này tam cho tam prom đàn môi chùm nó bị thua bụng ngơi à nó ngay mình quay qua về rương xuân vô bái đó thì chứ nó quả nó ở đây xảy ra tầm cam bái mà bị tăng luôn bà ngoài dương rồi ngay là tự lịch mò bà tự mình lịch mò thì rồi ngay hay à đã chạy lẹp thật chăng bà anh nói chung xong thì chế ông phi bà nhá ca bằng to hôm nay là bỏ cô hôn xa vì miền của mặt tay à bom nẹ đà ra thì bình mua chùm luôn nó không sọc mai một cái lẹ buôn làm bây mà bớt chú chim bị bom bom chìm rạc phai nhé mai nhớ rồi ngay bị bớt xong xong khắc luôn nó hết có một tay nào ạ đắc anh ấy chỉ múc thì nha tại mai nhớ nó thể kích nâu thể kích nâu thể mình chứa là phi chùm nay bà nhá bà dân miền là tê đình chế tóc thẻ chê đằng mấy ai không bị ai nâng à không bị chế chắc không bà ở cơ trang là phụ chủ luôn một tên phần này sẽ cho đại sao phê và liệt phê dân chết mà mong chiếc ai bạc ở cơ trang là phụ bạc
Ba som okun nung ai Khun Deth ban leuk pi chomnoch ma chomnuon dae teak tong nung robob dak nuom ruah lok Khun Sain patchaban ni jeung kan tha tam thomada phiep chi neak dak nuom robob thnak dak nuom vi min kamrat vi min daen kamnot ai chang a voi dae lok Khun Sain Hun Manet thveu ni takol Hun thveu ni min ni tha kalaing khlas vi luuh prom daen nei nei ka thveu vi chul peik thveu teu vi tha ang ta khsae kwat pa puok bo kwat kwat chang thveu mai ko ban hay kot chang rubiep tha tamlaung ke ha tha tamlaung phiep amnaj ne no knong chua dambei bangkrab da chi samachik knong chua kanapa pachichun nang khluon ai nang ko mien hay ba knong ka bangkrab nei samachik ba kanapa pachang nang ko mien pantae avai da khnyom chap arom muoy keu mien tha ampeu puk luoy da chi dam haet da thvo oy lok Hun Manet mien panha neu ta nhiệt đã đai là đai chẳng cứ ông bơm bọc lối hay ông bơm bọc lối như sao bờ sân bờ lộ Khun Manet nơi tay mình đọt sai không để chạy cao quạt ở ruồi tế khi ông kết thả lộ Khun Manet nâng miên cái hà tha nâng sân ai cao ở mà chỉ vật á miên tha lộ Khun Manet trao bàn chua bọc nạ bạm chỉ chôn khuôn ai những thuộc bạm nít như nhau mà vậy đây nhau mình dễ tha mày nói lộ Khun Manet bị giác luôn đấy bàn tay à vậy đây trong bà rong nước bà toa pi pi lô Khun Sain tới lô Khun Manet ở miền ấy để cả lô chủ mua nâng xàm chắc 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 bao khả năng bắt chôn đi hay cái làng ở nâng đời xa cái dồn mục này đời xa lô Khun Sain nấu đi tại bà dân chỉ ở pi lô Khun Sain tới lô Khun Manet ở ai miền cả lô thăng chủ mua nè để xử lý môn bán đi hay nhóm prab nè môn môn có cái nơi chăm thả mơ đi kẻ toàn tân an đi hay nhóm prab mua tiết tại tôi nâng ở vậy để lô Khun Manet có thua cả lõ á có vì ai chỉ ca lực lực chương rồi có quạp chất đó là bàn tay thông thông nó chua nạ bạp chỉ chôn này vì ở ai lông mán này phần tay khoan thá à kha phiếp ở thông bó nẹ môn môn nâng viên đơn mình cũng rất thích anh ấy nhóm xong mà cho rùm tệ tông nâng ở với lý lô Khun Manet có bông thật phương phát bán hay mũi bên tiền khi ông chào bà rõm tha không cô làm nông này ca để đã xa mê môn bỏ lô Khun Manet nhé ជាយុទ្ធសាស្ត្រមួយដែលធ្វើឲ្យរដ្ឋាភិបាលរបស់លោកហ៊ុនម៉ាណែតហ្នឹងកាន់តែស្អុយទៅស្អុយទៅនៅពេលដែលពុករលួយកាន់តែខ្លាំងទៅវានឹងស្អុយកាន់តែខ្លាំងក្លិនហ្នឹងនឹងជះនៅពេលដល់បួនប្រាំឆ្នាំទៀតនឹងជះក្លិនហ្នឹងកាន់តែខ្លាំងនៅពេលហ្នឹងណាលោកហ៊ុនម៉ាណែតគឺជាមនុស្សមួយដែលខ្ញុំធ្លាប់បានលើកប្រធានបទមួយថាមនុស្សអស់តម្លៃមនុស្សគេលែងទទួលស្គាល់មនុស្សដែលនៅរស់នៅក្នុងសង្គមមួយ គ្មានអ្នកណាគេចូលចិត្តគេអីសំបីតានៅក្នុងប្រទេសប្រហូតដល់ខាងប្រទេសគ្មានអ្នកណាគេរាប់រងដល់ដំណាក់ការហ្នឹងបានលោកហ៊ុនម៉ាណែតឲ្យដឹងថាអ្វីដែលលោកធ្វើគឺអេមិនរឿងខ្ញុំផងហ្នឹងរឿងខ្ញុំធ្វើតាមគេហ្នឹងតាមពិតដូចខ្ញុំធ្លាប់បានលើកមកពីមុនមកហើយមេដឹកនាំគេមិនដែលមិននិយាយចឹងទេហ្នឹងហើយមេដឹកនាំគេមិនដែលនិយាយចឹងទេមេក្នុងនាមគ្នាជាមេដឹកនាំគេអាចដែរនិយាយថា dương mình đăng hay còn mình lưu nữa vậy để dương ban mình chia ao câu nêu mùa than phơi đi như chiều vậy để dương từng học cô bị chán á cũng đắng tha nêu à vậy để lúc Khun Manet ban phơi còn lòng máu cứ quạt trâu từ tua nêu vậy để quạt ban phơi thấy quạt trâu từ tua dốc từng khóc nâng từ tua dốc từng trâu mình tha à trâu quạt tha à nâng trâu bọc quạt đây hay đọc bây à khóc mệt bọc quạt tê quạt từ lẽ ao nhẹ cầm làm bây từ tua khóc อันนั้นวิจิรเรื่องมวยได้มันละอ้อเต้สําหรับក្នុងภิกษุเนี่ยดักนอมให้เนี่ยดักนอมได้มีจรักขมิ้งใช้ครูตะเรียนโสดปีเมดักนอมได้มีจรักจักตุ้มมาจํานวนของครูรีรัฐาภิบาลในคณะปรับจิตจดกรรมที่มีชราน่ะខ្ញុំสังเกตตะเคยมีชราน่ะให้ខ្ញុំก็នៅតែចិញ្ចឹមចិត្តសាសនាដឹកនាំឬក៏មន្ត្រីរបស់គណៈបព្វជិជនមួយចំនួនគឺគាត់មានសន្តានចិត្ត ល្អ ជួនកាលគាត់ធ្វើការសម្ងាត់ដោយសារខ្ញុំនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាអញ្ចឹងគាត់ជាអ្នកមួយដែលនៅពីខាងក្រោយខ្នងក្នុងការជួយគណៈបព្វឆាំងប៉ុន្តែគាត់ជាមន្ត្រីជាន់ខ្ពស់របស់គណៈបព្វប្រជាជនកម្ពុជាប៉ុន្តែគាត់ត្រូវបានគាត់បរិច្ចាគលុយដើម្បីជួយគណៈបព្វឆាំងមិនតិចមើលទេអ្វីដែលខ្ញុំបានដឹងហើយតាមជួយតាមរយៈដែលមិត្តភក្តិរបស់ខ្ញុំហើយនិងខ្ញុំក៏មិនតិចដែរ ដូចជាបាតកម្មនៅថ្ងៃនៅឆ្នាំ2017ណានៅទីលានជាតិតៃណាក៏មានការជួយ
chui pi cana pap chi chun ma chek bo cana pap chi chun na hay chom som prap bong bon na men tech je men tech je chran na a vai dai kwat chui khnom long pel dal cana pap prachang bong bon cana pap prachang kwat thveu patakam prachang nung keu men tech ngai je hay ka chui bo kwat keu chui roal thngai ma thngai men 3 dong thngai khlas 4 dong ko men dai hay khnom ning keu che nak để chân chun này văn năng tật tật đào lại tìm liêm chi tập tài mong nằm bay chui bọc ôn bọc quát nông ca để quát admin ha min tật min ấy cả lại nạn nâu vẫn min pan ha vẫn cứ trong nhẹ chui chẳng ở quay để cả lo máu bọc ôn bình mật ca to su bọc rồng bọc dương ta ca to su bọc dương nhẹ nhẹ có miền nhẹ khơi này hay à ca thu âm pơ là o rồi mình là o nó bọc để xạ được nón có miền nhẹ mơ khơi như cả tha là o rồi mình là o này cứ chua cái nạp bạc chỉ chôn bọc liên quan năng ngày để khơi thằng là o rồi mình là o năng năng ngày đi chia vậy để trong sông châu rúm hay sông bạch đam từ đó lộ con mình này đấy không niềm trong chia bò rót mai đôi khi không cạn này phần sân bà lộ nơi tại rừng mình nhé không ca mình từ tua dọc nơi cái hà thà a ca để vinh dọc ấy môi pi pi bản nam bát tây lục sài đấy nữa, bát tây quan miền lạc hàn mà chẳng muốn á, bà ai từ tổ cho ban co từ tổ cho tây phủ đời xa đâm bay bờ rót mày, đâm bay ở bên chia bờ rót bao dương tu tàng bát tây hay bản sân chỉ lục thứ ban mấy đấy, ở bên chia bờ rót nơi không bát tây cam chia đấy, có tây on sở ba hay là quan tro miền ca quan tro lục đấy, bản sân bà lục do cái hà tha do GSP màu với nhất á, mà rồi phía rồi bên hay ca của lục sơn bình đô ca bosch nào đời sài đừng chút thua tệ tông đừng sân mà chấm luôn đại bộ rót quạt bắt bong quạt tàu ban thợ lọc màu vinh nu bắt tay cam chia năng pin phep sabo sabai làng vinh nhóm co thợ lọc tàu mai vinh làm bay chui ca nghe bao lâu đại bộ sân không cạn đây bắt tay chia tàu ca dương buộc trong co chia nhẹ để chui chia đây nhóm chia bằng tay đi ca mùi rút chỉ kêu bằng riêng trong thua ca không chua chỉ kêu bằng riêng cứ tràn sang cô xong đấy chẳng nhóm chui ai chui bắt tay chia trong bàn của mình đã khá còn toàn ăn chui chiết phong nữa này nhờ đại trong ăn chui chiết đây trong lập bằng làm bài chiết bọc nhóm cứ miến này phục trong chỉ có một liền trong chui một liền bong bong ôn côn mai cả sĩ con mà chẳng muốn đòi mình cho prạ hốt đòi miến nhạc là cái rô rương dương tha hai đấy bàn thì dương mình cho lôi phục trong chỉ khuyên cây cro trong lọp nó cho nó bọt trong mình đây là cho ca miến lôi miến ấy hốt bài của con hay lôi riêng khu mà chẳng luôn thật riêng nữa crew quạt mình tăng dần lôi dội phong chẳng đào pe khi ông man trên mà thôi ca chỉ crew một đấy khi ông lấy hạt bông được khi ông mình dội lôi cho po sa đại miền chỉ một việc khoa khát po anh mà lên nhiều khi ông man đào mình bắt bông prạ hay ná có score được cú sao đấy nãy tôi liên ăn cho lôi hay tôi mới ra một tục được trong liên trong mình ôn luôn anh chứ bàn tay con thằng coi không thạ không thạ pin hay triệt áp bao ôi nó khoảng cao nâng tiết miên do cái ấy đã nó khoảng cao áp ôi nâng tiết coi từ xe ngơ mơ từ xe ban phần nào cho phần nào ní kia vậy đấy nhom cần tha khi nhom mình miên mô từ nãy phía bàn tay mô từ nãy phía mũi ní thì nhom trong trăm à ca lại bong bọc nhom từ áo bộ quạt nơi ta đã xa nơi áp phía nước lực cho buộc nhom nơi ta nước hơi như là nơi tam rộng à vậy để trong bắt đầu lại quạt nó mình thấy chắc miên tha à vậy để trong thôi từng áo cứ đầm bấy côn không mài trong thôi đầm bấy chiết xa bọc nhom trong lẽ bong đầm bấy chiết xa bọc nhom ông bây giờ quạt chết đắng ở quạt dơ lại quạt cho luôn cái mà phiếp vậy để chia càng nghe với chấm miến càng nghe là o càng nghe để sản cung rob rob càng nghe để sản cung quạt thật thua rồi của nhóm khu một liên vị cha nó bây để khi mình giấy ấy tôi can ôn rồi có sơ san rồi sơ cứ quạt vị cha quạt thật thua rồi của dương phát đoan là bây để lo tôi can quạt hay bà sân chỉ mê miên mê đặng non đôi lúc hôn mà nay đấy đây là dây phị tràn phun của họ nhé bọn ôn mạch đam bọn ôn chìm nụ trái xong bây tập mê tâm trạng vị trí lai để trong lọc bằng riêng đó. Có quạt vô đăng tháng cả hành dây máu về mình ai trở rồi vì phía tao về mình ai trở rồi tháng còn để dây tha bà tê khám bà tê khám ai đừng miên nơi chân nằm bì bòn hà sập có cho ở vây mà kẹt này đồng bay tranh cả đất vị trí có ai kẹt này tranh nhé bì bòn hà sập miên tam vị trí nè bà lô hôn mà nay đã chưa bốc bao ở lô bốc bao lô hôn sai đặc nom sai sập sna mấy nơi tập biết ha cũng tầm ngơ bị sừng kềm sai sập sna lô miền lô dây ban tập bắt lắm lô dây ban tập bắt lắm
đặt nom sai xin làm ấy tầm ngơ pin sương kia tầm ngơ pin sương hay bờ lục mà chầm nuôi này nhẹ con trâu nạp bắp chi chun đôi đôi chỉ lục lơ thành đai đai lục lơ dễ tham ấy chứ lục thà tầm ngơ pin sương kia nữa tầm ngơ pin sương kia nữa hay sai xin làm ấy nữa nơi nơi là dễ tiền tiền đai đai nữa và tê mũi đây trong cái thà đi chầm ra ấy không cạn đây bờ sân bờ kia ở căn nằm này nhá tâm là nhom dễ tập biển nặng nó cứ lõi đôi nữ xã đoàn ẩm rích mà chúng nó mà nặng nó cái đăng và sân tập hiệp mấy ca cực rộng ở miền và sân tập hiệp đúng mình và sân tập hiệp ấy bạch nhau này ai lên chỗ buôn bà mà nặng ở nâu ta tâm ngờ bị sự kìm mốc tê xong o côn xâm đạch đây bàn áp hiệp bọt tê hơi đi chùm rán nọt bàn nèo và sân nẹp xế miền bàn bàn nè thế nhóm biết đề nẹ đang ở hình dây mà nhóm nhóm kết tha quạt nâu tài chìa mà nụ mua để mình tự tù sqo lắm mình tự tù sqo cao bất á à vậy để khuôn ai thôi mình cao thấy bằng tay tự đo cho thơ không bằng không bằng thơ không bằng pru không bằng cao bìa xa mơ tử à lấy nhóm cha nà bóng bóng cha nà tự ngọt nế nhóm dây mình thích cho tiện tôn ca là lô bộ thiên xong ràng xì quạt cục rông ca nâu quạt nâu cơ xuống xe tự cách nhận làm thổ á bóng bóng cha nà mà sang mà lít bán à lấy sang mà lít bán ประเทศเกนเอาประเทศเราอรบบรรดาประเทศนับเซนเซนล้างทลายยืนทั้งห้องแล้วบางคนอาจจะนับไปแต่ความครุกครองอาจเอาสั่งอาจจ่อทลายบานเลยสำคัญสำคัญแค่การครุกครองบางประเทศคือจังประชดสั่งที่ต้องตำลางไอ้บุญดำไปเอาไปเชื่อบริษัทนั้นก่อนดูบ้านก่อนการช่วยเหลือแต่ต้องตำเนินโฮโจแต่ต้องเอาไว้เลยบางยี่เดียมเนี่ยเรียนเศรษฐกิจแกอาจดังแกอาจจะเพียงยุ่งจริง tại thông là vậy vậy thằng anh ấy cứ chỉ kẹp phim chỉ nhận đăng nón hay bờ quạt miền phim chỉ nhận đăng nón bàn tay quạt ca đăng nón bọc quạt vì mình là bọc là bờ sợi phim ấy bờ sợi phim nó trong vậy ha ca khúc rong đòi miền cẩm là phim hay miền là sạch chạ thò không luôn đó thua ơi không bật tê từ tôi cho bàn cái hạt sơ bò lắm đó từ tôi cho bàn tại lúc hôm mình ấy cái hạt thà ạ sơ bò lắm mình ai từ tôi cho bàn mình thì tham vì riêng mua chủ nón cứ mình ai từ tôi cho bàn ca này dây máu đòi cái hạt thà âm âm possible nè ca này dây cứ mình ai từ tôi cho bàn mình thì tham bảo chia bị thoát mỏng có họ mỏng bọc rồi dây máu cứ mình từ tôi cho bàn rồi của ta này dây máu đôi kia nó cô sốt đó có từ lồng mua sốt đó mưa từ kia nó đôi mình đã đăng biển đăng chắc là chúng ta ca này dây bao lâu không mình đã cua ta bảo miền tây bắc xa sáng cua ta đã ơi này dây cua rồi rư có ở riêng làng vinh không ca này dây là bay ơi khi từ tôi cho bàn rồi có áp sấp mình ta từ tôi cho cầm đất bao lâu hay cái nông cạn đây ca này dây mà chồng luôn vì mình ai cho ruột chồng thì ho tha tích tiết cả trang chơi ai cho rút lên nó lỡ đây bạn ơi vì ai cho ruột rút lên cho đây mấy ca rương nó vì mình ai cho ruột chân chân vậy tha à rương nam mình ai cho ruột không thì vậy ấy.